Tripura ni salaimungo kainwi mothano forbidden hwnui gosimwng rwkha kendriya hapang krakshala sarastra mantrak ni bakhakte National Liberation Front of Tripura te All Tripura Tiger Force no illegal group hwnui gosimwng rwkha te phai tongnai bisi bani bagwi borokno forbidden hwnui gosimwng rwkha srangsani simi prohibition sanghajaknai unlawful activity ni bagwi kainwi mothani joto bedek rokno forbidden ni gosimwng rwjak a kainwi motha bai uttor purbo ni kwbangma bolong borok bai sinijak tongo phiaba kendro ni statement no a motha rokno forbidden hwnui gosimwng rwmani bagwi uttor purbo ni hamya samung rok te Tripura haste rogo je hamya samung rok wngwi tongkha aborok jotono borok bai gwdaljak hwnui saimankha 1996 bisio yaksini jora rogo Tripura bo a kainwi motha sanghajakmani hwnui saimankha gwdungma sal romino borokni phasing hamya koksil chamung tongo hwnui saimankha Bureau Report Kokkhorang।